Ni tshemba ku lava nga na vuxokoxoko bya kahle bya kenta hi swo swoleswo va tata va ta hlamusela laha ku hi fambisa ku yini, kambe vaaki va koho eAtzaneen hi laha hi nga koho. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Xana swi vula yini leswi? Swo vula ntsena ku nongonoko Afrika wa vulavula hi ta va kha hi ku tisela wona thwi kusuka halenu. Handle ka sweswo, muyingiseri wa mehe, tsundzuka leswaku loko hi kha hi tshamile hi kutani timhaka ta tiko a ti yimi. Hi yo mhaka na namuntlha ha ya mahlweni ku nyika nkarhi na wehe kwala u nga koho, ku ri timhaka tingani, u na timhaka tingani kwala u nga koho, hi ku sweswi ni vulavulaka na wehe ku na nhlengeletano leyi nge le ku yeni mahlweni a Nasrec, laha ku nge le ku vulavuriweni ku langutiwa hi timhaka ta vuxaka bya matiko ya Afrika na Amerika. Ku vulavuriwa hi swo swoleswo hi mhaka ya ku i timhaka leti ti nga langutiwa loko kha ku langutiwa ka timhaka ta ku ndlandlamuka kumbe ku kula ka ikhonomi ya Afrika Dzonga na matiko ya Afrika. Kambe ke i mani a nga rivalaka timhaka leti nge le ku humeleleni a Tzaneen? A loko ni nghena la Tzaneen namuntlha ni swi voni ku hi le murhageni, ve le ku pfaleni ti-potholes, leswi vulaka ku ta fambeka, ku le ku tirhekeni la Tzaneen la. Se hi ta va hi kha hi bula na vona va masipala wa Tzaneen ku nga ri khale, hi langutela ku va ta hi ta bula na vona katsongo, hi twa ku ri xana tanihi masipala va lungheke ku fika kwihi loko swi ta ka timhaka ta ku hi rhurhela. Mi ta tsundzuka ku masagwadi ya lembe na lembe ya Xitsonga Music Awards ya tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi va Greater Tzaneen na swiyenge leswin'wana swi seketelaka. Kambe ke vo va Greater Tzaneen hi vo va nga endla leswaku hi tikuma hi ri la namuntlha. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Ni tere hi ta famba swin'we ku fika kwele ka hafu ku bele awara ya n'we nhlekani lowu, na ku pfumela ku fika kwihi loko swi ta ka timhaka ta ku hi rhurhela. Mi ta tsundzuka ku masagwadi ya lembe na lembe ya Xitsonga Music Awards ya tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi va Greater Tzaneen na swiyenge leswin'wana swi seketelaka. Kambe ke vo va Greater Tzaneen hi vo va nga endla leswaku hi tikuma hi ri la namuntlha. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Ni tere hi ta famba swin'we ku fika kwele ka hafu ku bele awara ya n'we nhlekani lowu, na ku pfumela ku ri kwala u nga koho wehe tanihi muyingiseri na wehe u ta hoxa xandla. Se ke hi sungula kwihi? Hi sungula laha wena u ta na timhaka leti u nga va ku ri na tona u lavaka ku va hi bula hi toho tihi kumbe tihi ka 0860002543, kumbe tirhisana mathevula dp@sabc.co.za at Afrika Munghana i X handle. Yi ta endla leswaku hi kota ku twa ku laha wehe u nga koho timhaka i tingani. Na vayingiseri lava ni nga na vona la, na vona ni ta va nyika nkarhi wa ku va va hoxa xandla kumbe va ta na mahungu wahi kumbe wahi lama va nga va ku va ri na wona, ku endlela ku loko hi suka la hi va hi va pfunini ku ololoxa swin'wana swa swiphiqo leswi va nga va ku ri na swona, hi ku xikongomelonkulu ka vula ka Afrika wa vulavula hi ololoxa xiphiqo. Yi va ni sungula la, ni kume ti-WhatsApp ta vayingiseri to talo namuntlha. Hi ntolovelo wa mina ni kwateli vayingiseri, ene a ni munhu wo kwatela vayingiseri, kambe ku na munhu un'wana a nga teka xiboho xa ku hundzisa nomboro ya mehe. Loko a teka xiboho xa ku hundzisa nomboro ya mehe, ivi swi hetelela swi endla leswaku vanhu hinkwavo lava va ni rhumela ti-WhatsApp. Sweswi ni vulavulaka ti-WhatsApp ta kona ti fika 117 leti va nga ni rhumela tona hi siku rin'we. Ve ri va na xiphiqo na Yunivhesiti ya Afrika-Dzonga. Ene hi ntolovelo wa mehe na swi lava ku va pfuna, kambe leswi va nga swi kombirisa swona ku ni va pfunisa xiswona swi endla ku ni nga ha lavi ku va pfuna, hi ku va nge ni rhumeli ti-voice ti-message ti za ti fika 116, 163 ti le ku tlakukeni, va kha va vilerisiwa hi xiphiqo xin'we. Hikokwalaho ka yini va nga tshamangi ndhawu yin'we, va twanana ivi va rhumela munhu wun'we ke? Se swi vula ku hi ku ya hi mehe va le ku huheni vanhu lava. Kambe hambiswiritano, 0860002543, na yimele tatana Neville Ndlala leswaku hi ta kota ku va hi bula na vona, hi twa ku tanihi masipala va ri va hi khomele yini siku leri ra namuntlha. Na n'we van'wani, na n'we mi nga yima mi ni languta la, loko mi lava ku mi ri na tin'wani timhaka mi twa ku onge ti swa laveka ku ti tiveka, tanani mi ta hi byela, hi ku hi tele swona laha. Swiphiqophiqo sweswi mi nga na swona, loko ku ri ku a va mi holeli hi nkarhi, tanani mi ta hi byela. Loko ku ri ku swin'wana a swi fambi kahle, tanani mi ta hi byela hi kwala, hi tele swona ku hi ta kota ku va hi lulamisa swiphiqophiqo sweswo mi nga va ku na swona. Loko ku ri ku a va mi nyiki lunch, a ni vuli lunch ku va mi nyika swakudya, ni vula ku va mi nyika nkarhi wa lunch wa ku mi ya ku dyeni. Loko ku ri ku na sweswo swa endleka, a va mi nyiki, tanani mi ta hi byela ku swi endlisa ku yini. Hi le ka hi kwala a Tzaneen Mall, hi hala kusuhi na ma na swibaza na la mi khandziyela kona mabazi na mathekisi hi ndlela yaleyo. Se tanani na timhaka hi ndlela yaleyo. 0860002543, nakona ku eAfrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Ndlovu, na ku pfumela ku ri na wehe kwalaho nga koho u na muyingiseri mo ni twa ku yena loyi a nga koho. Muyingiseri wa mehe u ri yini, u khome tihi timhaka? 0860002543, nongonoko ya Afrika wa Vulavula, 14 timinetse ku bela awara ya 12 hlekani. A rhange ni xavisa. Okay. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa Vulavula. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM hi tisela nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela la ku ta twa ku Gaceni u ri hi na munhu un'wana le a studio 4A, hi twa ku yena u angula kwihi. Kusuka kwalano hi ta teka lava hi nga na vona la, hi twa ku vona va ri yini. Nhlekani. Hello. Hello. Ahe papa. Minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hawa, hi pfukile. Buket. Ahe. Hi khensa loko mi vhakacherile haleni Zaneni. No va na xivilelonyana xitsongo mayelana na masagwadi lama ma nga ta khomeriwa loko a stadium. A no ku loko mo va ni nkarhi mi tshama na management ya xitichi, mi vona ku xana mi nga ka mi nga cinci nkarhi lowu masagwadi ma nyikiwaka hi wona. Ni vula ngopfungopfu n'hweti, because sweswi vana va le xikarhi ka xikambelo, and laha mi ya ku mi ya ma khomela kona hi le kusuhi na xikolo lexikulu xa Bankulu. Kwalaya ku na vana lava nge le ka camp, so a ni ku next time vurhangeri a byi langutisisi, byi vona ku byi nga ka byi nga cinci nyana, then ku khomeriwa hi n'hweti yin'wanyana. Inkomu. No, ni mi twa kahle, ni mi twa kahle, ni mi twele. A ni ku mi vulela ka ku ta kunene, hayi ka ku ta hi lava munhu wa malembe ya 18 ku ya ehenhla, kambe leswa huwa i ntiyiso, ni tshemba ku va ta swi languta ku ya mahlweni. Ni khensile hosi ya mina, va na siku. Khensile swinene buti wa mina, khensa swinene. 0860002543 i muyingiseri wun'wana tisaka. Tsundzuka mathikithi lama ma kuma ka Spa, hiko ku nga na Ticket Pro, tanani mi ya xava kona mathikithi, hi kota ku hlangana Nkowankowa Stadium. Yin'wani mhaka ni nga yi kuma sweswi ve ri mathikithi lama ya VIP ya herile, se leswi ya nga hela swo vula ntsena ku ha hi ta va hi ri le ka mani na mani, hi ri swin'we hi kha hi ti cinela hi ri koho. Se hayi, xavani wona, hi ku tiva mani mi nga pfuka mundzuku va ku na wona ya herile, kumbe mi kuma ku va ku va offline, se swi ta endla ku mi nga koti ku fika eka ntirho luwa wo xonga lembe na lembe hi tiphina ku wona tanihi rixaka. U fanele u tinyungubyisa hikuva u ri wa ririmi leri ni vulavulaka rona. 0860002543, un'wana i ri yini? Hi mi amukerile ka Munghana Lonene FM, nhlekani. Ahee, nhlikani, minjhani? Hi pfukele, minjhani ka tati? Hi pfukile ba. Ina. Ndi la Home Affairs la eliwa la tshama hansi la. A tshama hansi. La tshama hansi. O a thula mahaxi. Ndi sukele Mkhulu. Se ku susela 2021 so loko hi apply xitifiketi xa n'wana, xitifiketi xa n'wana so loko a hi xi kumi, loko hi ta va hi byela swa ku hina va ri va ha lava ku faka, va ha lava ku hi tekela interview, se swa ku susela ka 4 years leyi hinkwayo leyiwa interview ya n'wana leyi so loko a va yi tsalisi yi huma, a hi swi tisa se hi fanele hi pfuneka njhani? Tolweni we Ni byeleni n'wina loko mi ze mi heta malembe lama ya 4, swi te njhani mi hlwela ku tsarisa n'wana? Swi te hi ku veni makhwa n'wana a nga ri na pasi, se a bebula n'wana loyi na a nga ri na pasi. Se ndzhaku ka ku veni se a kume pasi, se hi ta hi ta tekisa xitifiketi. Se so loko va fika vo hi tsala hansi, va ku famba ni muka hi ta mi fonela. So loko va se hi fonela ni sweswi tolweni we zibila hi ri la, va hi vuya namuntlha. Namuntlha hi fikile va ri swa ha laveka va hi yisa ka interview ya n'wana yi se va kona. N'wana loyi se na malembe ya 4? Eh. Oh, okay. No, ni kombela mi khomisa sweswo, va ta teka nomboro ya n'wina hi ta kota ku va hi vona ku hi mi pfuna njhani ku ya mahlweni mani. Ni khenseli manani. Inkomu. Mi hlayiseka la a thula mahaxi la. Hey, hi lambile la hi nga ko la nwa leswaku hi amukina hi swi tivi. Mara so loko vo phe ku hi tisa va hi tisa va hi tisa va hi tlhelisa, a ya ha swi tisa se hi fanele ku yini. Loko mo siya tinomboro ta n'wina kwalano na mi tshembisa ku siku mi nga ta ya mi ta ya ro hetisela. Ene lexi xi hi xi hi vangaka hi nga ha koti ku veni hi swi twisisa hi laha ka ku veni va ri a va swi tivi swa va ta hi fonela ni na ku ve se khale 4 years leyiwa swo loko a va hi fonela ha ha na ntshemba ya swa ku mpelampela va ha ta hi fonela ke. No, ni mi twile mhani, kambe xin'wana lexi xi fanele xi lunghisiwa na n'we i ku na n'wina tiyisisani ku loko vanhu va lunghekile ku va va na mapasi va teka mapasi, hi ku hi swo swi va hlwerisaka swilo leswi. So hi Se loko n'wina vonani, loko n'wina mi kote ku va na munhu, i mani loyi a ri hava pasi? I n'wana wa n'wena? E n'wana buti. Se loko ri ku buti wa n'wehe va swi kote ku tshika n'wana a kula a za a va na n'wana a nga si teka pasi, ma swi vona ku swi vula ku na vona va swi fambisanga kahle. Se mi nga kombeteli Home Affairs ntsena, na n'wina swi tiveni ku swin'wana a mi swi fambisanga kahle. Se kambe hambiswiritano, siya nomboro ya n'wina kwala, ni ta vona ku mi pfuna njhani. Inkomo mani, 0860002543, nongonoko ya Afrika wa Vulavula. Va kha va tisa tlhelo rin'wani, mhani laha hi kota ku twa ku we u ri yini kwalaho nga kona, ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka leti ti hi nga langutana na tona eka siku ra namuntlha. Hi mana ku tsundzuxa miyingiseri wa mina, ha tlhelela nakambe timhaka leti ni nga vulavula hi toho ku ri mathikithi ya hina ya koho laha aka Spar, fambani mi ya xava, hi ta va hi kha hi tiphina swin'we, hi languta ka timhaka ta masagwadi. Kambe a ni tivi muhumelerisi wa mina ku mi le ku vanhu va le ku teni laha, mi va tlherisa, va ta mi va tlherisa, a mi va nyiki nkarhi va vulavula. Loko va ri na swiphiqo a va ti va ta vulavula, hi twa swoho. Mi nga va tlherisi, a va ti hi vulavula. A ni va pike ngopfu lava va kha va ta, a ni ku mi ta va nyika nkarhi va vulavula, a no twa va kha va tlhela. Hi sweswo, miyingiselo Munghana Lona FM. Se na we ni te ri namuntlha hi te ku pfuneni thwi kwala, se tana hi ta vulavula, hi twa ku timhaka leti nga na tona tingani hi ndlela yo yoleyo. Loko va ha lungheka lava yima, ni twa un'wana ku hi nga va hi ri na yena la layinini laha ka 0860002543, hi ku a ni swi lavi ku mina ku hi vulavula ngopfu hi lava va nga layinini, ku ve ku na vanhu laha lava nga laha a va ti hi ta kota ku vulavula na vona, hi kota ku va hi ya amahlweni hi ndlela yeleyo. 0860002543, enhlekani. Ahe, minjhani Khalanga? Papa, hi pfukile, n'wina minjhani? Pfukile. Mina A ni nge heti, a ni nge heti na 30 seconds. Ni le ku rileni eKhalanga hala ka Matiyana. 91.0 ya Santa Maria. 2 months hinkwayo hi nge le ku yi khomeni Kalanga. I mhaka yin'wana yo vava ngopfu. Kambe letin'wani ka ta tirha? A ti tirhi, hi n'wina na Pharapara mi kona, mara le swin'wanyana swi kona. Mara E-e, ni vula swihondzo leswin'wana. Ah, lexi xa 93 point, lexi xa 93, 93, 91.3 a xi na. Mi fanele mi xi khoma Masalema loko mi na movha. Se hi ta swi kota ku famba hi timovha hi yingisa Munghana Lonene. Hayi, ku na swin'wana va nge te a swi tshamangi kahle ka xihondzo xin'wana xi nga kona la Dzanini, la ve le ku tirhaneni na swona, kambe na ku pfumela ku ku nga ri khale swi ta va swi tshamisekile. A kombela mhani, ende vanhu va vutisa hina hi mhaka ku hina vayingiseri lavakulu eKhalanga, ma swi vona. No, ni mi twile va. Thank you. Inkomo. Ni na muyingiseri la, oh, ma ha ri na un'wana kwalani gaceni, yimani hi twa un'wana. Nhlekani, hi mi amukeleli ka Munghana Lonene. Doctor, njhani Kalanga? Hi pfokele, minjhani papa? Okay. Mi ri yini n'wana? A ni la ta angulanyana ka liya ni nga zami vulavula hi yoho nyana ya patu ra N4 ya ku nghena Maputo, muyingiseri un'wana a nga nghena complain. Ni ze ni na me ni ze ni rhumelanyana tifoto kwala, na me ni huma koho ka tika la N4 ku nghena Maputo butete. A Libombo. Ya, a Libombo border, yo. Ka vava, ka vava. Ku tika yini? Loko ni ya va yisa lava va mathekisi lavawani lava patrolaka kwala, va mindset ya ku va patrola tithekisi, va patrola tilori, ene association ya tilori na tithekisi a swi fambelani. Sweswi va spray un'wana hi lexa xa pepper spray, mathekisi lama just va a pakini, u lo wo wisa a tlhelo ka patu, ene u pake hala ka left lane, u ya Maputo, va fika va n'wi faka pepper spray mathekisi lama. N'wanuna wa muti, swi vava ngopfu, na video ya kona na yona. Ni byele, loko mi ku swi vava ngopfu, mi vula hikokwalaho ka yini va nga va pfulelangi nandzu? But i ya pfula i ku va mani a va faki na timovha leti va fambaka hi tona va yisa lava patrol, a ti na ti-number plate. A ti na ti-registration i ta ku ene a ti tsariwa ku association yini. Nemetweni. Butsheke ka vava i muwahina ka n'wajaheni na mina huma koho Butsheke ka tika la N4. Nemetweni papa, ni ta ringeta ku kuma MEC hi twa ku va ri yini vona hi timhaka ta matirhele ya van'wamathekisi va lava kwala mi nga kona. Khensile swinene papa. Okay, Butsheke inkomu. No inkomo. Ndlovu fana ni miyimeli kwalano hina van'wana haleni hi le ka 0860002543. Languta nkarhi 25 timinete ntsena ku bela awara ya 12. Nakona ku Afrika wa vulavula hi ku tisela wona hi ri la Atsanin Mall, hi ri ku voneni leswaku hi khutaza na ku kondletela wehe tanihi muyingiseri na museketeri wa Munghana Lonene FM ku ri u nga kayeli ntirho lowu hi nga wu langutela hi mahlo ngati kusuka le a Nkonko Stadium munduku laha hi nga ta va hi kha hi ku tisela masagwadi ya lembe na lembe ya Xitsonga ya vukhumenhungu. Muhumelerisi wa mehe, ni kombela mi layita microphone walowo ku vayingiseri lava va nga laha va ta swi tiva ku muhumelerisi wa mina i mani. Muhumelerisi wa mina hi loyi. Vulavulani mi ri yini kambe mi ri loko swi nga ndli yini? Loko u nga ri twi ka Munghana Lonene FM, tiva leswaku a ripi. Munghana Lonene FM, makombandlela. Wa twa? A hi tweneni mshwana la ku vo va ri yini. Mshwana minjhani? Hi pfukile Khalanga. Mi nga xi chavi xexo, xi vulavuleni mi kota ku twala. Hi pfukile swinene Khalanga, hi khense swinene. Mi ri yini n'wina? Mi ri timhaka tingani la Tzaneen mi nga kona? Hi tsake ngopfu la Tzaneen hi nga kona, ni mhaka ya ku ri mundzuku hi ta va hi ri na n'wina, na mina thikithi na roho ti ye ku vuyeni. Ti ye ku vuyeni swinene. Xiphiqo lexi ni nga na xoho. A me le ku twaleni phela. Xilo lexiwani ne? Loko mi vulavula swi vula ku a nga mi pfulelangi loyi a fanele a mi pfulela. A swi na mhaka. A hi tirhiseni leri. Mi ri ti ya ku vuyeni njhani? Ti ye ku vuyeni thikithi na roho mundzuku. Kambe Khalanga xiphiqo lexi ni nga na xoho eka muganga lowu ni humaka wo Elifara. Elifara e mati ya hlupha, i ndhawu leyi ku nga tale e vadyuhari, a va swi koti ku va tikele mati. E khale a ku ri ni mati lamaya a va ku ma cela komile e muti wun'wana ni wun'wanyana a wu kumeka wu ri ni phayiphi, ya timiwile mati ya koho a ya ha kumeki. Se a hi kombelela leswaku varhangeri va hehe va lunghisise mhaka ya mati hikuva vadyuhari swi le ku va tikeleni swinene, e vana vo tala va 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 ri exikolweni kun'wanyana. Kambe hikokwalaho ka yini mi tisa hungu ra n'wina ka vadyuhari ntsena? N'we van'wana a mi na mhaka na wona mati ne? Hi na wona mhaka ya mati, ya va pfuna swinene. Ni vula ku n'we a mi na mhaka na mati, a ma mi pfuni nchumu mati lawa. Ya hi pfuna swinene, kambe loko vo hi pfuna ku ri mati lama ya ri koho ya huma emuti wun'wana na wun'wanyani, ya tlhela ya lunghisiwa, swi nga pfuna swinene. Na mi tweni, khensile swinene buti wa mina. Xo hetelela Khalanga, hi sweswi i nkarhi luwa wa ku ri va famba va spraya la mitini for ku tinsuna ti nga vi kona. A hi kombela leswaku e vana va teke vutihlamuleri, va pfumelela leswaku va vuthela la mitini, hi ku ku ni tinsuna, va nga aleli vanhu loko va nghena va vuthela tinsuna, a ti kahle, ta dlaya. Ni mi twile mshwana, a khensa swinene ku va mi tise xitsundzuxo xexo, ngopfungopfu xexi xa tinsuna lexi xi na nkoka swinene. Hi khensile. Ta banyana halawani ne? Ta ba swinene, ta vuya, ti ye ku vuyeni mundzuku. Ti ye ku vuyeni swinene. Khensile swinene buti wa mina. It's Sweswo okay. mixero Munghana Lonene FM, i tlhelo rin'wana leri a hi tiseriwa rona hi mshwana la. Mshwana a kha a vulavula a kombisa timhaka ta ku eyi a hi voneni ku ha pfumela. Tshunelani van'wana hi twa ku mi khome timhaka tingani la. A swi onhi nchumu phela loko ni vula ku mi tshunela hi ta kota ku twa ku timhaka leti mi nga ti khoma i tingani. Mi nga chavi ni radio yi teka vanhu, se swi vula ku mi fanele mi vulavula. Avuxeni buti. Ahee, minjhani buti? Hi pfukini. Hi swoho. N'wina mi ri timhaka tingani la Tzaneen? Mhe ni vulavula ku la hi McGiven Ngoveni wa le Mavele. Hayi, Munghana Lowunene yi tini yi ta hi haxela Tzaneen, hi tsakini. Hi ya vona hashtag Munghana Lowunene FM le a Nkuwankuwa, masagwati lama X ma 18. Aha, no a khensa swinene anini. Inkomo, hi sweswo miyingisero Munghana Lowunene FM. Avuxeni papa. Ahee. Minjhani? Hi pfukile. Leswi nga ri machava ku vulavula ke? A chava ku vulavula. Hi n'we mani n'we? Me. Me Baloyi. Baloyi, ai, ai, Mi nge vi Baloyi n'we. Ho, mi nge vi Baloyi. Mani vona mina ni Baloyi. Baloyi Khura, o chava ku vulavula. Ah, i me Baloyi Khura. Baloyi Khura. Oh, no, khensa swinene. A ka hele kwihi Baloyi Khura? Aka Mandlakazi. Ka Mandlakazi ne? Okay, ma swi tiva ku hi kwala hina masagwadi lembe leri. Mi tata. Ni vona mi mbale na suti. Mi huma kwihi? Ni huma ka Mandlakazi. Ni vula ku namuntlha mi huma kwihi? Ni huma kwala dorobeni. O mi te dorobeni se mi lo pfuka mi ku Baloyi va ba suti la. Ya. No a khensa swinene a ni ri. No inkomo. I nongonoko Afrika wa vulavula muyingiseri wa Munghana Lona FM ku tisela ku wona kusuka la a TZN. Lava lo teka xiboho xo va ta va ta ni tlumba a ni swi tivi ku i mhaka ya ku kumbexani va lahleke va khome mahahlwa. Avuxeni sesi. Ahee. Mi pfukile? Hi pfukile hi n'wan'wino. Hi pfukile. Tila ka. Ah, mi ri a hi mi naveli na mi tile la. Ah, na hina ha mi navela ngopfu ho twa ka radio ho twa ku ri hey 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 namuntlha mi te official la. Hi ta la hi ta mi vona twi. Hi tsake swin'wana swa mihlola. Hi n'we mani n'we. Hi mina Olofina Georgina a hala mathekisini ni mageza phela. Mi ndla yini mi khondayi kumbe mo chayela? A ni khondayi no chayela. Mi chayela to ya kwihi n'we? Kusuka kwala Tzaneen ku fika. Hi ku tisela minjhekanjhekisano handle ko voyamela etlhelo ro karhi. Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. A hi kha hi vulavula na mhani lava ku vona i muchayeri wa mathekisi kusuka aka Wally. Se va khome na hawa a hi vona va nga khoma pizza ni ku va nga khoma pizza hansi. Vo lo khoma ximunhwana se ve ri patu ra vo ra fambeka ku ya hi voho. A ni swi tivi ku hi ni ndava. A hi runguli la. Hi vulavula timhaka la. Thwi. Loko ku ri ku hi lava ku vulavula timhaka a hi n'wi tweneni. Avuxeni. Ahee. Kunjhani? Kona minjhani? Hi pfukile. Timhaka tingani? Hi wehe mani wena? Hi mehe Hlamalani wa ka Ngoveni. Hlamalani wa ka N'wamulambya. Ya. Ya N'wamulambya. Ahee. Timhaka tingani? I huma kwihi kaya? Ni huma ka N'wamitwa. Kasi hikokwalaho ka yini nga ri va ka N'wamitwa va tele ngopfu la? Swi vula ku i doroba ra n'wina leri ne? Hi rona. Himpela? Ye. Oh, ino wa khensa swinene mani. Mindzuku hina festival. A va mi nyikangi lexiya xo vulavulela ka xona, a ni tivi ku okay, yima ni ti tekela mi ta kota. Mindzuku hina festival, ma swi tiva? Ya. Mi tata? Eh. Mi xavele thikithi? Eh. Mi xave rini? Ni xave last week. Oh, a mi nghenerile mphikizano loko mi xava thikithi? A ni nga nghenelanga. A mi nga nghenelanga. Eh. Hi ku laha xavaka thikithi namuntlha a nga va na nkateko wa ku va n'wi cincela thikithi leriya ri va ra VIP, ma swi tiva? Ya. Oh, okay. Khenselani? Yes, sir. Bye bye N'wamulambya. N'wina va ka Wally mi famba kahle ne? Danko. Na n'wina mandla leswiya swo mi pfa mi chinga loko swi nga fambi kahle la patwini. Loko munhu a pfuka, ku phela n'wana wa khandziya ku heyi hakela nga hakelanga, na yimisa. Mi ku hayi, Na ku na pfurisa. ku xota i mali munhu kusuka la ku ya ka Wally? I 33. Oh, 33. Yeah. Oh, ya cinceka 33 Kahle. kumbe mi hlupheka hi tirhandi. Hayi khona ni cinca kahle ya cinceka. Mi famba kahle sisani. Xikipa xikwini. Merini? Xikipa xikwini. Swikipa? Xikipa xikwini. Swikipa se ku na sesi un'wana a ri koho la, mi n'wi tshika a famba. Hi ya tirhanaka na swona a ri la. A ni tivi hambi na swona, mara mina leswi ni swi tivaka i ku lava nga ta hatlisa va nghena a stadium mundzuku va ta swi kuma swikipa. Leswi mhonyi ka mehe ni nga taxi driver, ni kota ku komba E-e, vanhu ku lava nga ta hatlisa va fika mundzuku va ta kuma A ni ri xikipa. mehe problem ya mehe ni ta va ni ri ntirhweni. Mina, oh, no, oh. Bye bye. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, nongonoko Afrika wa vulavula. Avuxeni. Ahee. Minjhani ka mani? Hi pfukile vo. Hi pfukile, hi n'we mani n'we? Sara Mongo ka N'wamitwa. A na ha vulavuli na n'wina n'we. Un'wana na un'wana wa ka N'wamitwa. Oh, okay. Se o mi huma ka N'wamitwa n'wina ni? Yeah. Mi te hi n'wina mani? Sara Mongwe. Sara Mongwe. Yeah. Oh, okay. Hala ka N'wamitwa ni tiva Soli Mongwe. Ma n'wi tiva n'we? Na n'wi tiva. Oh, okay. Se ni byeleni, hikokwalaho ka yini mi ri la n'we? A ni teki xopeni. A mi teki xopeni, se mi vhe mi ku ha mata mi ta vona va ka Munghana Lonene. Nte loko ni pake ni nga khexeni kheri ni twa va ku va ri ku na va ka Munghana Lonene na hala taxi rank, ni va ni ku na ya kona. A ni ri. Yeah. Mi ta hi vona. Yeah. No, a khensa swinene a ni ri. Hi swona. Inkomu sesi. Leswi swa bingisa ra Munghana Lonene FM 0860002543. Ni ta va teka va lava nga kwala riqinghweni gaceni kambe yimani sungula ni twa bava la. Avuxeni. Ahee, minjhani Butpet? Hi pfukile. Vulavula na Jabu Mpenyisi kusuka ka Mandlakazi. Mpenyisi? Eh. Oh, oh, ni vona 2022 ivi ni vona EFF. So hi swi hinkwaswo hi swona. EFF. EFF. Eh. Oh, okay, a khensa swinene. I ncini xi nga endla ku mi va xirho xa EFF? Hawa, i ku va ni vone ku government leyi hi nga le ka yona hi lava kota ku cinca government hi wela ka mfumo lowu hina hi lavaka wona. Ni nga member ya EFF na sweswi. Oh, mi tata na yini n'we? Hawa, hina va EFF ne. Ni tshembisa ku loko hi teka government, hi nga cinca swilo swi vuyela matshan'wini, hayi mfumo lowu sweswi hi nga le ka wona. Swilo leswi mi nga swi cincaka hi swihi? Swilo leswi hi nga swi cincaka i ku tiboholi ta mati ti nga va ti tirha, hi nga borheli hi makulwa, ku ri ta government hinkwato. Mi vula yini loko rito rero mi nga ri tirhisa, mi nga ha ri voni loko mi ku mi borheriwa hi vanhu vo huma India njhani? Hi ku government ya hina ni ya hluleka ku va yi hi endlela mati, hi kuma mati, hi va na service ya kahle. Se lava vo huma India va mi borhela mati lama? Va hi borhela hina wo a muganga wa Mbekwa. A Mbekwa. Na n'wi mi huma ka N'wamitwa? Ni huma ka ni huma Mbekwa. A mi lo ta hi bazi n'wina kwala? A hi lo ta hi hundza hi ndlela, Butbet. Vo hundza hi ndlela ne? A va ri ma huma, va ri ma kona. A ma humi mati, hi ta hi torha le. Wa hemba ne? Va hembela. Se na yena i lava ku voteriwa, mara ka mi hembela. Va lava mina. ku voteriwa ku va ku mati ya huma la xikontiri leni, tibambasi, hi famba henhla ka tibambasi na patu ri jemile le, a ku na patu ri nga ku lungheni, va nga yi hembeli. Nemetwele na baloyi lava a va nga vulavuli, ni twe va kha va vulavula seni, kambe hambiswiritano a mi lata ku yini, sesi? Mhani la ku vula leswaku ka Munghana Lonene laha hina hi rila na n'wina hi mhaka ya But Mike Mavundza, hi ri Mabasa, Mike Mabasa. A va etlela ku rhula, Sweswo mi fanele moya mi na wa vukheta vona swinene. a wu fambi kahle. A khensa swinene. Hi sweswo miyingiselo wa Munghana Lonene FM, ni khomeli va lo fika va bayiziseka ka mavito, kambe leswi a va swi tiva, leswi a va vulavula hi swona, va swi tiva swinene hi ndlela yeleyo. Nongonoko ya Afrika wa Vulavula hi ku tisela wona thi kusuka la a Tzaneen Mall, hi laha hi nga kona. Vayingiseri va koho, va lavo xava mathikithi na vo ve le ku xaveni. A yi nga zi yi hola pizza leyi? Hawa. Hawa. Ni kombe ku phemanyana. Pulani mphemo. Kumbe mi nyika ya leyitsongo hinkwayo. Nga mi nyika leyi. Na khensa swinene, danke ni. Hi n'we mani n'we? Hi me Elvis Mkhavela. Elvis Mkhavela. Ni kombela ku mi nga mi byeli ku mi huma ka N'wamitwa, no kombela. Ni huma ka N'wamitwa ka Mandlakazi. Mi huma kwini? Ka N'wamitwa ka Mandlakazi. Ka Mandlakazi ne? Oh, okay. Se na n'wina mi te ku xava xaveni kwalaho, mi holini? Ni horile. Oh, ni ku, oh, se swi vula ku mi ta ni vula nyana ne? Ai, no, na khensa swinene ni. Khensini bot Elvis. Xap xap n'wana mani. Inkomba. A khensa. 0860002543. Se ni la ku biwa. Ni twa van'wani ve ri bot Pete ni lava ku vulavula. Oh, mi lava ku vulavula hi nkani. Oh, okay. Ve ra va lava ku vulavula hi nkani. Nongonoko ya Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM. Avuxeni, avuxeni papa. Nkomi njhani? Hi pfukeni. Ni nga mi hlwerisi mani. Mi hi n'wina mani? Me Cliff Malachi. Cliff Malachi. Yebo. U vuyanga Malachi? Ri kaya. Ri dzuwile mani. Li jwa kae hae? Ngwawale. Awale. Taxi ya mosadi yo o kae? O la le kile la e namela? Ya, ka e namela matšatši ka moka. O driver bjang? A o driver botse kudu. Ke driver e botse? Botse. Oh, okay, ke a leboha ke re tate. Dankie, bro. Khensile Malachi. Va fambise sweswo Malachi. Va fane va ha ku hola. Va xavile laha, va grosini, hi ndlela yeleyo. Avuxeni mani. Ahee, Bootpet. Kunjhani sesi? Hi pfukile ngopfu xa ra n'wina. Hi pfukile. Heya, i lo vheku namuntlha na tichuna ni ya le vanhwini. Ni vhele ku namuntlha ni ya vona Bootpet. Ma tiva na. Phela swi vava ngopfu Bootpet ku munhu a ta hi vona. Swa vava. Byela va yitseri, ni tshemba ku a wu humi ka N'wamitwa wena. Me ni huma ka N'wamitwa Xongani, Bootpet. Yee! Kasi hi n'wina va ka N'wamitwa. Hi hina, Bootpet. Aya, khensa swinene. Ma swi tiva ku hi na festival, mindzuku mi xavile thikithi. Ni swi tiva kahle thikithi hi xavini, ya kwale Bootpet ha hlangana kwale, mina hi mina Precious Mathandani, Bootpet mindzuku ya ku nandzikeni a nkonko. Khensa. Ahee ma. Oh, mina ku vutisa moyeni. O vutisa hi le ka Munghana Lonene la. Ahee, minjhani? Hi pfukile. Hi pfukile. Mi vutisa yini n'we? Munghana Lonene hala Petanenga ne, a nga khomi. Me loko ni endla xitichi xa me, a ni mixisi. Ene, No, ve le ku tirhaneni na swona. Oh, va le ku tirhiseni, ende me ni yingisela Munghana Ve le ku Lonene. tirhani, ve le ku tirhani. A yi khomi, ene na problem. No, ve le ku mi tweni vinyi va xitichi. Khensile sesi wa mina. Mi fikisa ni va lunghisela. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM. Nongonoko Afrika wa Vulavula, hi ku tisela wona thwi ka na swi twa. Hayi, a ni hi fanele, a mi twa, mi nga vileli, ene ve ri vanhu rhandza emariveni. A hi sunguleni hundza ya le mavhengeleni, ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka leswi. Xikongomelo a hi ndhuma, ho lava ku twa mavonelo ya wena. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM, hi le TZN, hi laha hi nga koho. Ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula. Ha vanhu va xavile leswi va xavisaka swona na ku pfumela ku ri na mathikithi va ta xava. A ni ha vulavula swi hela ka mhani ve le Petanenge. Ha vulavula swi hela hi nyika van'wani nkarhi. Avuxeni mhani. Me pfukeni. A hi pfukeni. N'wina hi n'wina mani? Ke nna Salvina Pilusa. Oh, se Salvina. Kasi hi n'wina. Ni tirhela Thabazimbi SABS. Ya, mi nga hi khoma ni? A ni nge mi khomi. Oh, xi ku xibamu. Na khensa namuntlha ni Oh, xi ku xibamu. A xi kona. Oh, a mi famba fambi na xona? Xi siya ntirhweni. Oh, hayi ha khensa swinene. Mi tata festival? Ntata. Ah, impela mi ta ka hi ta. Impela ni ta fika ka. Ah, tanana. A ni so. No, ha khensa swinene a ni ri. Ndza Mi huma kwihi kaya Pilusa? Ni huma Muruji. Hi kwihi ya Muruji? Muruji ka Mutluparele la Ketoni. Oh, Muruji. Why ba kri ke Muruji? A ke tsebe gore ba be ba ke Muruji le nna ke re ke nthwane ke kgwaefe ya Kgosi Modjadji. Oh. No, ya O khe. Lobedi South. Ah, no, khe se swinene. Dankie. Inkomo. Me njhani ba? Awa, re yona le kae na? A hi pfukile ma. Ee. Hi n'wina mani n'we? Nna ke nna Matome wa Mafa, King Javaras, leina la kana ke Neimi. King eng ne? King Javaras. Javaras. Ee. Oh, ke a le bona re le rueile mo. Swi vula ku yi nghenile namuntlha mali ne? Ah, tšhelete nna re sa tseye fete, tšhelete eno le molemo lena e ro tsena le speed low toa, re roba maborogo. Ah, tšhelete ya Zwazwini ya e khale, e phalwa ke ile ya khale. Ka lebaka la gore e na le kephateo? Ya Zwazwini ya kephateo le diphoofolo ya chipile ya gidima. Ya gidima. Okay. No, a khensa swinene loko mi kote ku talana ni. Ah, na khensa na mina ku mi vona, na ku vulavula ka radio na khensa. Ni mpela mi le ku vulavuleni ka radio T. Ah, ne ku dumeni hinkwako. Ah, khensa. Ngetani vito ra n'wina kambe mi te mani? I mina King Javaras, King Javaras Tholi ka Matrebe monna wa ku ha ku randra. Awa! King Javaras avuxeni ka mani? Mi pfukile? Pfukile pfuxela n'we. Hi pfukile. Hi so. Hi n'wina vanhu lava. Hi me Maria Mkhari n'wa nyika nyika laha nkamba ka Maluvana. Vanhu va le Nkambako ni karhele hi vona. Ni karhele hi ve le Nkambako, ni kombela ku twa van'wana. Oh. Na ve le Nkowankowa va kona, ve le Mariveni ne. Hi n'we mi lava ku festival ne. Na ve le Nkambako mi tata ni mani? Mina xihlawuhlawu. Mi ri? Mi tata musa a festival. Ntata. Mi ta ko. Mara mina xihlawuhlawu, hayi ma ku hina mi hi lavi. Ha, i khani khani vulavula na n'wi ntsena. A hi hina hinkwenu. A ni khani vulavula wa Nkambako, Nkambako, Nkambako. Ah, i mani twa rito ra xinuna, avuxeni bot. Ayi ba. Minjhani? Hi kona minjhani? Ah, hi pfukile mani. A khensa swinene, mina ni khalanga n'wina ke. Mina ni Masilo wa ka Letswalo. Oh, bot Masilo, mu huma kwihi kaya? Ni huma Nkowankowa. A Nkowankowa. Oh, hi swin'we le a stadium mundzuku. Hi swin'we mundzuku. Hayi. Hayi, hi swin'we. Mi xave kwihi thikithi? Ni xave ka Checkers. Ka Checkers? Yeah. Hayi, ka Checkers a yi xavisi mathikithi. Va ni xavele ka Checkers, u na lowun'wana u ni Hawa, xavele. hi khona ke fake ntho eo. Hawa, ke fake ntho eo. Hi xava ka Spar na Ticket Pro. Awa, u to u ni xavele ka Checkers Na Hollywood U xave Bet, timbirhi, u xave timbirhi na mheni ya yena. A ni swi tivi. Oh, U xave a mi ka swi tivi ne, Checkers. ya, hayi, wa hemba, nga xavanga a hi xavisi kwalano. Hi xavisa ka Spar. Twanani lava nga xava mithu. Twanani lava nga xava. Ahee, mani. Ahee, mpfukile Minjhani? khalanga hi kona minjhani? Hi ni twa ku khale mi kha mi lava ku ni tiva, mani n'wina. Yes, na mi tiva na sweswi. Mi vulavula na Dorsila Mohale eMariveni. Emariveni. Iyo. Emariveni wihi? Mariveni section A, mina mhana Moses Mohale. Oh, se na swi vona ku i swi tekele kwihi? Mina mhana Moses I swi tekele ka Mohale. mani? Ka mina mhana yena. Kambe comrade Gebenga va tirhisa vito rin'wana, a ni chava ku ri vula la moyeni. Ku loko va vula mhani. Ni lavelela na n'wana ntukulu wa mina birthday Risu na Doctor Sue Mohale. Xiheta. Ma, ho, ho, sunguleni hi twisisa la. Mi xavile thikithi? Xavile, papa. Mi xavile? Xaverile But Moses. Eya. Yebo. I xave kwihi? U te Hollywood Bet. Hollywood Bet, ya. I ntiyiso, sweswo hi swona, ma xavisiwa laya. Khensela ni. Inkomu, khensela. Mi n'wi xeweta, mi n'wi byela ku hayi, ni nge he n'wi karhati, na swi tiva ku i swi kuma kwihi. I swi kuma ka mina, mhana yena. I lo swi mama. Happy birthday, Susu. A, a ri, hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lone FM, nongonoko i Afrika wa vulavula. Na lava ve ri va, i mani twa ra xinuna? I mani twa ra xinuna? I mani twa ra xinuna? Avuxeni ba. Ah, eh. Minjhani? Hi kombela n'wina. Pfukeni. Eh. N'wina mi ve le kwihi? Edan. Adan. Hi n'we mani n'we? Hi me Johnny Sono. Johnny Sono. Oh, ma n'wi tiva luya? Vani. Luya. Lava ya. Nga ri ya mara xikandza na vona nga ri nkuwankuwa. Ah, ma va tiva na? Ai. Ma tiva, a hi pfumeleni ku va tiva. Kambe va tshama kwala i Sono na vona lava. Loko ni heta ku vulavula na n'wina mi ya vulavula na vona mi twa ku a mi hlangani helo na. Ni tiva Sono lava va thichara lava ku tshama kusuhani le stadium. Lava va thichara i ndisa ya lava ya setanani laya i buti wa n'wina luya. Na ku hlangana na vona sweswiwa. Ni ho ni khensile Va khome nhonganyana. Mi tirhela kwihi n'we? Me ni tirhela la Alfred Drilling la ka maburu lama ku borha mati. Oh. Se mi ri ma ya festival mundzuku musi? Na ya festival la Nkowankowa Stadium. Na khensa swinene ni. No, ya khensa swinene. Leswi ntirho wa n'wina ku nga wo rindza. A va mi vitanangi ku mi ta mi ta pfuna. Me ni rindza na vusiku ntsena na nhleka na ni rindza. Oh. That's why ni ku ni ta ya mara Hi mabawutu nyana mi ta ya ntirhweni. No, khensile papa Na ni. me ni khensile. Inkomu buti wa mina. Na me inkomu. Mi hlayiseka la Adam. Na me ni hlayiseka ko kwale stadium. A khensa. Loko ve le Dani va ze va ku hi hlayiseka, swi vula ku hi ta hlayiseka. Ya. Nata. Loko va le Dani va ku hi hlayiseka, swi vula ku yini? Aha. Avuxeni ka tata. Ahee, minjhani? Hi pfukile. Se na n'we mi lo pfuka mi ku ma ha tiba mi ta kwala mani. Ni ku na ha tiba ni ta vona ye buti Pat. Ene swi vava ngopfu phela loko munhu a ta a nga tibangi, ma swi tiva. Hi swona. Se swi li kahle ku loko munhu a ta la a ta a tibini. A tibe swinene. Hi n'we mani n'we? Me forget Xirindzi. Oh, yeah, Forget yeah, Xirindza. forget. Okay, forget Xirindza. Mi va le kwihi? Ni huma eMulati mara ni ya bukiwa kwala Sidani. Na. Na bukiwini. Se leswi va nga mi buka ve te mi tata swin'we musi le a stadium mindoko. Kumbe a swi pfumeleriwi le ka n'wina? Swi pfumeleriwile mara ni ta famba ni ri wexe. Hi mhaka yini? A ni ngo va kona. Va yi kwihi? Lava nga yi buka. Va vhakachile. Yi, va foneleni va vuyo. Va foneleni va vuya hi ku loko vo ka va nga vuyi, a ri. Hayi, mara va pfumerile. Va pfumerile ani? No, a khensa swinene ani. Khensile. Inkomu. Ni nongonoko Afrika wa vulavula mixero Munghana Lonene FM. Ni teri hi le Tzaneen. Ni navele ku vulavula na nkulukumba loyi. Avuxeni. A swi na mchengani. Hayi, manitwa. Avuxeni. Vulavulani sweswi mi vulavulaka swona. Hayi. Minjhani? Rona le kaya. Koho. Hi n'wina mani? Thabela Malaji. Malaji u bjang? Rona le kaya. U tswa kae gae, Thabela? Mrabalala. A Mrabalala. Ke kae wa Mrabalala e o le mo? Hi le kwihi ka Mrabalala loko ri la? A nga si kona u suba Mujaji. A Mujaji. A wena ku karhi u lathehile mo. A karhi a wu tivi lori u humela gae bjang mo? Ya, o ke tsebe ku humela gae bjang. Ah, okay. Ni khensile ni. All right, hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM. Nongonoko Afrika wa vulavula. Yi, mi tichara. Why mi ri xirho mi ri na satu la? Ni vona satu. Oh, lo ina, lo dyoka buti Pat. Mi yo dyoka. Mukhalabye, eh. Swi vava ngopfu phela loko munhu a mbale xi xa satu a nga ri tichara. Okay, n'we mani n'we. Hi menyeleti matari ka N'wamitwa. Ya nyeleti. Mara a wu karhali ku twa ku N'wamitwa, N'wamitwa, N'wamitwa hi nga pfi hi twa man'wani mavito. Awa, a hi karhali buti Pat, phe mhani nga ri kona ne ntirhweni no byeriwa ku hey tsutsumiyani ni rungula halaniwa. Ina ka. I mani a nga ti tata n'wi rungula? I mukhalabye, Va buti rungule hi Pat. va twa. Ni rungula i Vincent Khosa kwala Mavele, a rungula hi nsati wa yena Nyeleti, ni rungula na mali. Ho, ho, ho. I nga va katsakatsi, rungula munhu wun'we. Oh, I rungula Vince. I Vincent Khosa ka N'wamitwa. Se va sele kwe ka N'wamitwa sweswi? Ni ri? Va le ka N'wamitwa. Va le Mavele, buti Pat. Oh, se va mi tshika mi ta dorobeni mi ri n'wexe? Buti Pat i le ntirhweni mehe, no Oh, tshika mi tsutsuma eh. ta haleni. Oh, mi le lunchini? Eh, le lunchini, buti Pat. Khenseni, ahe. Oh. Twanani, twanani veri hi nyikeni hi vulavula hi ta famba. Ni nghena kwihi mina? Ni nghena kwihi na mina na mina na ha lava mi va kwala. A ni lavi mi famba. Okay. Ni ta mi nyika, ni ta mi nyika mi vulavula. Sweswi namuntlha vhele ho tala sweswi. Ni ta mi nyika mi vulavula, ni kombela hi sungula hi hundza hi la. Xikongomelo a hi ndhuma. Ho lava ku twa mavonelo ya wena. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM na kona ko Afrika wa vulavula. Ku losa timina ta nhungu ntsena, hi ya mahungwini ya misava. Hi ri hashtag XMA 18. I mpfumawulo wa hina. Se hi kongoma a Nkowankowa, hi yo mhaka mi twa na Afrika wa vulavula. Hayi, yi nga ha ri ku vulavuleni teti yi vulavulaka tona, yi kha yi vulavula teti ya to. Hey, ku na mulungu la, ni lava ku ya vulavula na yena mulungu luya, mara ni nga se vulavula na yena, ma ni sungula ni vulavula na lavawani. Avuxeni buti. Bad. Minjhani? Hi pfukela minjhani? Hi pfukile. Eh. Mara swa koteka ku munhu a vulavula na munhu nkulukumba ka yena a mbale xidloko? Okay, a khensa swinene. Hi n'we mani n'we? Hi mina Mbetse Khamanyana Eric Malungana eka Mhlava. Eka ya, ka Mhlava. Eka Mhlava hosini. Va ku hi ribye na khale ni nga si va vona. Tata ribye va kona hosi ya hina. Mi va xeweta, mi va Mi va xeweta xeweta. hi ku rhula. Mi va byela ku a mi ri na khalanga. Ha, ti va xeweta hi mbilu ku rhula. Mi ri timhaka tingani n'we? Hawa, timhaka hawa hi khansa ku lava ta vona Bootpad, khale hi mi navela hi mi vona mi ri ka Malamulele Giyani, hala ka hina mi fika. Se namuntlha hi tsakile, tlhela hi va mi vona mundzuku eNkowankowa. Ey, naka, a Nkowankowa mi nga xoti ani? A ri ni ya tshama na n'we, Bootpad. Mi ta ta na yini? Swi tele swi ni nga ta ta mina ni ta na yini? Mi ta na huku yo oxiwa. Ah, ya ku oxiwa tikoko la Dzaneni, mina ni ta mi ta na homu. Swi vula ku ma ni hembela, ma swi vona? Mi ngo Ani ti na hembi. mi ngo ti na yona homu. Mi ta yi vona. Oh, mi ta ta na yona homu. Kahle, ya va ku famba milenge. Ene ku ka u nga ti na yona, mi tlherisi. Mi nga ni tlherisi le ka ka hina, mi nga tlherisa n'wina. Ni khensile mani twa lava. Avuxeni buti. Ahee. Minjhani? Hi kona minjhani? Hi pfukile mani. Eh. Mbale kahle. Eh. Mbale kahle. Eh. Loko ni ka ni mi vona ka mali wa mi tumberile hi leswo swo Eh. pfala matihlo. A ni ku, hey, a ni tshunele laha. Swi nga ta ka swi nga fambi kahle. A mi ni chava. Eh. Ene mi nga ka mi nga ni chavi ku mina ni mi rhandza ngopfu, ni yingisela na nongonoko wa n'wina vusiku na nanhlikani. A khensa swinene, n'wina mama n'wina. Eh, mi Samuel Makaringa, Yo, Khalanga. Butsema. Ahee. Mi huma kwihi kaya? A ka Rikhotso. A ka Rikhotso. Eh. Oh, ivi mi tala namuntlha. Namuntlha ni tala dorobeni la. Hayi, a khensa swinene. Mi ntuku hina tirho la stadium, ma swi tiva? Eh, swi tiva kahle ngopfu. Mi ta va mi ri kona? Ah, ku swinene. Swi nge tsandzi ni? Swi nge tsandzi. Ah, okay. Na Mina mathikithi hi xavile. Mi tsakela ku ya vona mani ngopfu kwalaya? Eh, laha ni lava ku vona n'wina, ku nyamuntlha ni mi vonile, ni ta ni ya vona, na ku vona Sesi Rose, a ni va tivi kahle. Sesi Rose ne? Eh. Ka tinqambi ke? Ka tinqambi a ni lava ku vona Thomas Xinyori hi voxe, Oh, doctor. dokodela Thomas Chauke. Eh. Oh, Lava a ni okay. va tivi ku va vona, mara a ni lava ku va vona mundzuku. A ni ri. Eh. No, a ya khensa swinene. Mi No. xavile thikithi, mi xave rini? Eh, ni xave mavhiki lama ku hela. Oh, okay, a khensa swinene. Eh. Inkomu. Tsundzuka mi yingise. A, lani wa mi winisi khale. Hayi, va ta va winisi. Eh, va le ku teni, va le ku teni. Eh, mi nga fambeli kule ni ku sukusela hi 3. Ha, va ta va ri busy va kha va winisa la. Eh, ni tshemba na ni vona na leswi swa nwa la mati hi swona swi kona la. No ka ni nga tivi ku swikipa va ta mi nyika namuntlha kumbe mindzuku na, mara swi koho leswi va nga ta mi nyika, mi nga fambeli kule. Va fanele va hi nyika ka ha nkarhi karhi sweswi. A swi koteki ka ha ri nkarhi. A ni hi lava ku mi va kwala. I mani hi twa lava? Avuxeni. Ahee. Minjhani ka tata? Hi pfukile minjhani, Bootpad? Hi pfukile. Eh. Swi vava ngopfu ku loko i te ndhawini vanhu hinkwavo va lava ku vulavula na wena. Ma swi vona Swi mara? komba ku ya mi rhandza. I rirhandzu. I rirhandzu. Okay, hlengani ke loko ku ri ku ma ni rhandza. Ni vona ku mi ni nyika yini? Hi ta mi nyika, Bootpad, hi ta Mi hlenga. ta ni nyika yini? Hi ta mi xavela huku yo oxa. Ah, swa huku ka. Eh. Hleketani swin'wana swo ni nyika swona. Ma ta swi hleketa ni? Eh. Na khensa sesi wa mina ni. Eh, i Virginia Xilaluko ka Mandlakazi. Ya, sesi Virgie. Eh. Hi n'wina vanhu lava. Hi hina vanhu lava. Ni byele mi ta yini la? Hi tithekisi kumbe ku na mabazi? Hi tithekisi na bazi ri koho, mara ku tale tithekisi, bazi yi famba kan'we nampundzu. Nampundzu. Eh. I ya ka mani bazi? I ya ka Risava. Ya ka Risava. Oh, okay, mani twa mulungu la. I khale ni kha ni lava ku vulavula na mulungu loyi. Ya mulungu. Ahee. Minjhani? Hi ko minjhani, buti? Hi pfukeni. Eh. Ni kombela ku vona voko ra ximatsi. Oh, okay. Hayi mani hi huma ka swona. Hi ya ka Xitsonga Music Awards Hi ya ka mundzuku. Hi ya ka Xitsonga Music Award a Nkowankowa, yi xavile matikiti. Eh, mi xavile? Yes. Lero, ha, mundzuku ku ta va kha ku layita le Nkowankowa. Ku ta va ku ri na gala dinner leyi. Eh, a khensa swinene ani. Eh. Hi n'we mani? I me Susan wa ka Sebele Meja, ni huma ka Ramuchinyali, mara ni tshama a Linyenye. A hi sunguriseni xivongo lexiya, Susan. Susan Sebele Meja Lebedi. Ai, Sebele Meja. Ka Ramuchinyali. Mara sweswi mi tshama Linyenye. Sweswi ni tshama Linyenye. Ai, no, a khensa swinene. Eh. A mi layithini. Na khensa. A mi Ni layithini. xeweta na bo Thomas nuna wa mehe. Bayi! Wa mi ku bo Thomas? Ni va vitana tano. Dali. Dali. Va le kwihi bo Thomas sweswi? Va koho kwala Tzaneen. A va ti hi ta va vona na. Va le kule, va nge he fiki laha. He, bo Tom, tanani hi ta mi vona. Hi lava ku mi vutisa swin'wana. Hi lava ku vutisa bo Tom swin'wana. Hi lava ku vutisa bo Tom. Ni khensile ni? Ni khensile na mina. Ni tsakisa hi xivongo lexiya ve ri. Veri mavelevele mecha. Veri yini? Sivile mecha. Oh, sivile mecha. Ya tata. Ehe, Bootpad. Kunjani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Eh. Hi we mani we? Hi me Chandile wa ka Nkuna. Yini? Chandile Nkuna. Chandile. Eh. I huma kwihi wena? A Babanana. A Babanana. Na ko hi le ka N'wamitwa. Eh. Ya ka N'wamitwa mi tili laya. Okay. Wa swi tiva ku kuna festival mundzuku? Eh, na swi tiva. I xavile thikithi? Hawa, ni xava. Yima kwala kumbexani ni nga kuma rin'wana wina. Wa swi tiva ku ka winiwa mathikithi ka? Eh, na swi tiva. Mara ma VIP ma herile ni. Oh, Eh, se hi lava mo hi ta tikuma hi ri ku hi vanhwini. Ma right. Ma right. Eh, ha, ma right. Oh, okay. Yeah, man. Eh, Minjhani? hi ko minjhani? Hi pfukile. Eh. Kambe loko no ka ni nga vulavuli na n'wina mi nga ndla yini? Yee, ni nga kwata ngopfu hi ku ni mi yingisela every day. Oh, mi to kwata ntsena? Yee, ni ta kwatisa swin'wanyana swa Ah, mina ku kwateriwa ni swi toloverile, a ku na xiphiqo. Kasi loko ri ku ku kwata, ha yima ni famba. Hi vona ku loko mi kwatile mi ta ndla yini. A na kwata ni bootcat. A hi vulavuleni. Bootcat. Eh, hi n'we mani? Hi Mrs. Khensani. Khensani mani? Wa ka Ndlovu. Wa le kwihi? Amarironi. Amarironi. Marironi. Hi kwihi la? Ka Mjaji, le ku sanele tibananeni. Hi hala matlhela ka Rikhotso. Hawa. Hi le ka ha ra Jeke. Ka Jeke, ku sanele ka Jeke. Ah, a ni swi tiva ku na ndhawu leyi nga yi tivi Nkhensilani tata. Eh. Inkomo. Xivongo lexi nga ni tsakisa xa ka Maviliviri Mecha. Eh, sweswo miyingiselo wa Munghana Lonene FM. Hi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula kusuka la Tzaneen Mall, hi laha hi nga koho vatili va mhani va buti yo sesi. Ahee. Minjhani? Pfukile minjhani? Hi pfukile. A hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya 1 hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka mahungu hi ndlela yaleyo. Hlayisekani. Va ti vitana Soweto String Quartet, hi lava hi fambaka na vona miyingiselo Munghana Lonene FM. Album ya koho yi thyiwe Zebra Khwela. Nongonoko hi Afrika wa vulavula hi ku haxela wena thwi kusuka halenu a Tzaneen. Twana hungu leri ni nga ku khomela rona, ve ri loko wo xava thikithi ra wena, ne? Loko wo xava thikithi ra wena namuntlha ivi u ta la, va nga fika va ku cincisela rona ri va ra VIP. Ni lava ku swi languta kahle ku va swi tsarise swona ke, hikuva vanhu va nga tala ivi va fika va ku khalanga i hi tshembise mathikithi ya VIP ene a hi wa kumangi, hi ndlela yeleyo. Kasi xin'wana lexi hi nga ta xi endla muyingiseri wa Munghana Lonene FM, hi ta va hi kha hi bula na va R Funerals ku nga ri khale, lahaya ka kotara ku bile awara ya 13. Se hi nga se bula na vona, yimani sungula ni twa ku, lava ni nga na vona la va ri yini, kambe yimani ku byela hi leswi muyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Va ri u xava thikithi ivi u ta na rona la a Tzaneen Mall la hi nga koho, swi nga endleka u tlhe u kuma rin'wana thikithi ra mahala ra general. Se loko u xave thikithi rin'we u nga tlhela u ri na thikithi rin'wana ra mahala ra general. Sweswo swi ta sungula ku endliwa hi awara ya 3. Se mo pfa mi yimi kwala mi rindzela awara ya 3, hina hi ta va hi kha hi tibulela. Ma swi vona? Hi kha hi tibulela hi twa ku, hala ka n'wina hi la ka njhani? Avuxeni buti. Ahee. Minjhani? Ni kona minjhani? Hi pfukile. Hi swona. Hi n'wina mani n'we? Me David Mbungana kusuka Khujwana. Bu David. Eh. A ka hele Khujwana. Eh. Se mi la Tzaneen la. Eh. Ma swi tiva ku hina festival mundzuku? Eh, na swi tiva. Mi tata? E-e, ni nge ti, ni ta va ni ri ntirhweni. Ah, tshikani swa ntirho, siku rin'we ntsena. Eh. Oh, xonani mi ta festival. Ah, ni lava ku ta hemba, ni nge ti. Eh, buti, ene ni tsaka ngopfu. Mukolo phela suka ni ri ntirhweni lowu ta vona n'we la. Impela? Ah, swa straight a ni hembi. Oh, na khensa, na Ah, khensa, swa bu David, swa na khensa, swa bu swa David. Oh, a ni swi teka onge ti kumbexani ni tsakeriwa ngopfu hi vaxisati va tshamaka va ku swi vava Na ngopfu, vavanuna. Bootpet. Na vavanuna. Na khensa swinene, minjhani makwavo? Avuxeni, minjhani, Bootpet? Hi pfukile n'wina, minjhani? Tsaka ngopfu ku mi vona namuntlha. A ni ri? Ya. Hi n'wina Hi mani ku n'we? tsutsuma ni suka eka N'wamitwa, hi ku tsutsuma ndzi ta fika la. Hi vana? Eh, ni ku hi la Loko ku a kulukumba loyi namuntlha na n'wi vona noma kanjhani? Ni la ku vona Pat Khalanga la. Ah, ene ya loyi mani n'we? Eh, awa, i first born kuna loyi humaka N'wamitwa. Ka N'wamitwa. Yes. Ka N'wamitwa kwihi? Ka N'wajaheni? Eh, eh, hala ni wa xikhulu hala kusuhani na hosi. Oh. Yeah. Oh, le ku nga na poso hala. Le ku nga na poso ku ndlulanya na xikolo nyana xa Max Eh, Sokwe, yeah. kambe loko ri laha, a crossweni liya ya laha ku nga na poso, hi hala nkoveni nyana ku vona ka damu, ra ha ri na mati. Ai, mati lama a ya pyi. A ya pyi, ne? Ai, wa, ene se ya strong. Ma swi vona ku na ku tiva? Ya, hi swona. Ivi mehe ni kumeka nyana hi ntirho wa mehe ni munhu wo sweka sweka ku ya nyana loko ingaku ya xibedhlele xa Mugodeni le ka Msipana. Eh. Ya. Swa vupfa. Ha, swa vupfa, ni ba nhloko yin'wanyana yi swi tsemi ngopfu. Se na namuntlha loko ho rhelela hi nga yi kumi. No ni chayisini. Ah. Na ku chayisa ma vona muzi na ku chayela. Se oh okay ni khensile swinene. Ni khensi Bootpet. No inkombo ta mina. A khensa. Ah no minjhani? Pfukani minjhani va? Ah hi pfukile mani. Hawa. N'wina hi n'we mani? Hi me Elia Malaji. Eh Malaji mu va ku kaya n'we? Ka Xihoko Robeni. A Robeni. Oh hala ka va sizeka. Emzala wa mehe loyi. Emzala wa n'wina ni. Eh na swi tiva ku hala a Robeni ku huma Sizeka Richard Records. Hayi no a khensa swinene mani. Ana mina na khensa. Oh se n'we mi va ANC. Mi vula me? Eh. Ah kusukela kwale. E khale na khale. Ah kha. Eh na vona mbali na berete. Ma swi vona musi ku mbale njhani. Eh na vona. Swa tikomba ku la hi ya ko ya mahlweni a tlheleli ndzhaku. A mi tlheleli ndzhaku. Ah leswi ta ku hi le ndzhaku swi languta ku swi tivi. A va endli leswi va swi endlaka hina hi ya mahlweni. Na metreni. Eh ha na loko vo ndla hina yini va seketela va ya kwini va ta vuyela. Himpela. Ah va swi tiva ku sunguleni va vone yini lexi va nga xi vona leswi hinkwaswo va lava ku confuse hina ntsena. Mara va ta vuya. Va la ndlela phela i ndlela yin'we a ni va yi voni ndlela liya ku tindlela timbirhi ta vava. Se u nga nghena u swi vona ku la ni ya mabodhleleni ni kandza mabodhlele. A swi koteki. Se u lava ku ka nandzika ndhawu leyi. Nemetweni. A va twi kahle. Nemetweni. Va twa kahle. Mandela ndle swa kahle. Lava taku va a va salile ndhawu. Nemetweni. Inkomo. I mani twa mhani la avuxeni ka mhani. Thabela. Minjhani? Rona le kae? Hayi pfukile. Ee. Na n'wina mi kwala? Ah, nna ke no bona mongana o nnene ka ema le nna. Aowa le emile ke dilo tša bana tšema. Ee, aowa nna ke nyaka go tseba tšeo. Ke nna mokhekuluana bjale. Wa se bjale bjale. Ee. E n'wina mani mani? Ke nna Flora Machubeni ya Sekgopo. Oh, Flora Machubeni ya Sekgopo. Ee. Oh, ya Sekgopo ke ya bo mane kana? Ke ya bo Lebogang. Ke ya bo ke nna bo Malebogane. Machubeni. Ee. Oh, ke a bona mola Sekgopo. Ee. O kae Lebogang? Lebogang ke mo siile gae. Ah, le mo dumedise. Ke tla mo dumedisa. Le re aowa, moaši wa mongana o rile le dumele. Ee, ke tla mmotsa. Maloba le fetile ko, ka mo dumedisa. Ee. Ee. Re a leboha. Dankie mma. Avuxeni papa. Mi pfukile? Ah, hi pfukile mani. Hi n'wina mani n'we? I mina Brown Thokwe. Brian. Brown Thokwe. Oh, Brown. Petanenge. A Petanenge. Kunjhani la Petanenge? Awa ku right ngopfu. Ku kahle ne? Ah, ku na problem. Swilo hinkwaswo swi famba kahle. Swi famba kahle swinene. Hayi, a khensa swinene mani. Me hina hi vhakile la mi hi khome leyi. Awa namuntlha hina hi mi khome ho lava mathikithi ntsena ku kume rin'we thikithi. Eh, yimisani sweswi ku tiva mani. Kumbexani mi nga va na lucky mi kuma ra vumbirhi. Eh, na va ra vumbirhi. Ene ni la ku mi vulavulela ku n'wina mi munhunkulu mani a va fanele va nga zi va mi phikizanisa. A va fanele va mi nyika ra vumbirhi. Hi swona. Mi ta famba na mani loko va mi nyika ra vumbirhi? Ni famba na Bertha Baloyi. Oh, i yini na n'wina? I nsati wa mehe. Ay mani. Ay mina ni la ku mi vulavulela. Ni la ku mi vulavulela ku va mi nyika kunene mani. Hi swona. Eh, yimani kwala ni A ndza yima kwala. Ni khensile swinene papa. A khensa swinene. Ni vone nkulukumba un'wana khale ni kha ni n'wi lava i nga ri fikile la. A ni swi tivi ku helele kwihi. U hindze hi phone. Okay, a swi na mhaka. Kambe hambiswiritano mi yingisela Munghana Lonene FM. Ni la ku sungula ni ndlanyana, ni la ku sungula ni vulavula na van'wani ne. Ni ta vuya ka n'wina sweswiwani. Hi fanele hi sungula hi xavisa, hi ta vuya hi ta bula. Mi nga chavi, ha ha ta bula. Ha ha ta bula kambe ni la ku sungula ni bula na va R Funerals lava hi lavaka ku twa ku va hi khomele timhaka tingani namuntlha kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka leswi. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM lava hi bula na vona i Budanki Maluleke va bula na hina va suka aka R Funerals va kha va hi nyika xifaniso xa hi laha swilo swi fambaka ha kona. Nakona ku Afrika wa vulavula ha fika makumu sweswi ni lava ku vulavula na lava hambi va ta pfumela. Tshunelanyana a xa ha ni twi. Mi pfukeni? Hi pfukile minjhani, Bootpet? Ah, hi pfukeni. Eh. Byelani vayingiseri ku hi n'wina mani na koho hikokwalaho ka yini mi ri ndhawu leyi? Wise Mapfumari laha Mafarana eka Xigoloza. A ni lo titela emavhengeleni. Se ni yingiseri lala na swi twa ku mi laha. Loko a ni nge tlheli ni nga n'wi vonangi Pet, swi nge endleki. No, a ya khensa swinene mani. Hina hi tela hi mhaka ku hi ya a festival. Mi tata? A ni na thikithi. Oh, oh, konjhoni? Mi xota 120? A yi kona 120. Ay, man, famba, lava lavani, lava lavani, i swa minduku. Loko mi nga yi ri kumi ku ze ku fika minduku, mi ni hlamula. Ni ta mi hlamula ni mi kuma kwihi? Mary, Va nomboro ya n'wehe, mani, ey, ni A yi kumeki. Ey, a yi kumeki. Hayi, yi kumeni ka nkulukumba loyi a nga mbala xidloko xa ka Standard Bank leyi. Ya, n'wi hlamule. Avuxeni. Ahe. Minjhani? Hi pfuke minjhani? Hi pfukini. Se i nyimpi ya yini? I mani wa Lucky se? A ni ri lavaya veri i khale va kha va ni lava. Na n'we i khale mi kha mi ni lava. Me i khale ni ku ni karhi ni ri taxini ya le Nkuwankuwa ni ku ni fika rini ni la ku ta vona Bot Pat Khalanga ni nga Irene Mathebula. Ya sesi. Ah, ma tiva na. Sesi mi tshama kwihi n'we? Tshama Nkuwankuwa section A. Oh, mi va byela ku boti vete va ta hindza hi koho minduku hi kuma swakudya swa na nhlekani. Hi swona, hi mi twini ku ri mi lava huku yo oxiwa hi ta mi xavela. Ah, mi xavela. Mina ni munhu wa a ni karhata ni dixa munhu mina huku ntsena ni right. A khensa swinene ani. Dankie boti. Inkomu ya sesi. Minjhani? Hi pfukini minjhani buti? A hi pfukini. Mi ri yini n'we? Hayi mhani na nkingha. N'we mani? Mathewini a mavele. Ya sesi wini? Buti Phe. A mavele. Mi ra mi naveli mara. Na mavele yo twa hi mi twa ka xiyanimoya mara. A ni ri. Oh, na. Hayi no, ni mani hi twa loyi i ri yini loyi? A hi sesi. Minjhani? Hi pfukile n'wina minjhani? Hi pfukile. Mi vona ka mi tsakile ka? Oh, ni mi tivela tifonini boti Phet no sungula ku mi vona. Mi ya twa rito ri ku, ivi mi fika ku yi hi laha. Rito lo vona munhu. No, khensa ni se. Ni khense ngopfu. Inkomu. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM. Khensile swinene n'wina mi nga kota ku va mi fika. Tsundzukani mi xava thikithi ivi mi ta na rona halenu. Hi hala ku ya a taxi rank na hala ku khandziyiwa kona tibazi hambi ta ha ri kona Tzaneen ndlini ti nga ha ri kona kambe ematlhelo ya lawa ya mi fika ku mi ta na mathikithi. Loko se mi fikile, oh, hi makumu, ku tiva mani kumbexani mi nga wina rin'wana thikithi ra vumbirhi kumbe, oh, ve ri ni nga va karhati lava. Okay, mi nga wina thikithi ra vumbirhi kumbe mi hetelela mi tikuma se mi ya na hina a festival hi ndlela leyo. Ve ri mathikithi ya VIP ya herile, se swo vula ku hi ta tikumela ya lawa ya ku va hi ti jikajikela kwahala kun'wana. Ya sesi. Ahe. Minjhani? Pfukile minjhani? Hi pfukile. N'wina mani? Mina Portia Records, emafarana Ntsako. Ntsako. Hileswaku laha ku na nkambako na ku na n'wamitwa na mafarana. Oh, se na n'we mi tile la? Na me ni tile kwala ta ku jikajikela la ku sa mpahla ya vana ya Khisimusi. Ah, ka ha ri sweswi? Ya. Ah, loko se ku sala ku fika Khisimusi yi ta yi hume fashion mos. Ah, va ku na fashion la, a ni va swa ku vana va njhani loko xa mpahla u veka laha, ya fika yi thyakile hi ku na yi hundze kokwalaya kha endlisa xitano. Khenseni sesi wa mina ni. Inkomu. A khensa. Mi famba na vona? Hawa, ni fambi na vona, ni va kuma kwala. N'we mani? Me usani wa ka Mbala te Dani. E Dani. Swi famba njhani? Ah, swi famba kahle. Ah, ya festival mos. Yi, that's why ni tsutsumenta le, ni ku yini la ku ya vona Boot Pet, na mi yingisela every day. A ni ri. Tsana ni ku hawa na tata ni ta vona Boot Pet kwala. A khensa swinene ni sesi. Yima ni hetisela hi lava. Avuxeni. Ayi Khalanga. Mi pfukile? Hi pfukile hi ngo vona. A hi pfukile mani. Ni byeleni. Hina hi ya festival mundzuku, n'wina mi ta ya kumbe n'wina hayi? Ah, mina Khalanga loko mi ni vona ni ri laha ni suka ni ri hala ka Malamulele a Jim Jones, ni ya mi sungula kwala ka Galadina namuntlha. Ewa. Le ka Galadina. Le ka Galadina. Kwele ve nge hi nga vuli ku hi ya endlela kwihi. Hi swona sweswo. N'wina mi ya kona. Ni ya kona. Hi n'we mani? Hi mina Ganyani Baloyi a Jim Jones. No, ni khensile makwava ni. Hi swona Khalanga. Inkomu i Ganyani Baloyi valavo. Hi ta ri nongonoko khoma ndlela wu ta haxiwa thwi kwala ni nga koho. Se va ta va ta haxa la ivi va kha va mi nyika na mathikithi mi nga kayeli. Kambe ke a yi ngo ve na yena i kwala kambe a nga la i le tlhelo rin'wana ra Nkonko. Hi matimu a wu se tshame vulavula ka radio. A yi ngo ve ni le tlhelo ri. Va hala masayiti ya hala Nkonko. Kun'wana ku hala Nkonko. Oh, ve ri masayiti ya hala Nkonko. Lona loko ni vulavula na yena ivi van'wani va ku a yi ngoveni, hayi, ha yena. A yi ngoveni i le Nkonko wa le. Muhumelerisi wa mina a ku ri tatana Themba Sono. Va ri loko i nga ri twi ka Munghana Lonene FM? Ah, a ri bi. Aha. Se sweswo muyingiseri wa mina Khensile Gatsheni kusuka Studio 4. Mina na wena hi hlangana nakambe ka nongonoko Afrika wa vulavula loko se hi ta ku byela ku hi fambe njhani ka masagwadi ya lembe na lembe. Handle ka sweswo mi tiphina ka mi hlayiseka. Tata.